I never knew you are this cheap. I never knew you are this cheap. Because of 10,000. Look, this engagement. I was even planning to surprise you. Oh God. To surprise you with engagement ring. Now look at you in public. You want to open yourself in public because of 15,000. I'm so sorry. You're a shame. Hello, people. It's your friend, Lady C. How are you doing today? I hope you're good. Standing with me here is this handsome guy who reached out to me through my DM. The guy said there is something he wants me to help him with. So I want to give him the time to tell us what he wants. My brother, abeg, wetin be your name? My name is Zadok. Eh? Zadok. Zadok? Yes. Ah, bros, I never hear this kind name before. Zadok. Yes. Oh, okay. Abeg, wetin be the thing wey you want make I help you do today? I actually want to surprise my fiancée on an engagement ring. I want engage her, but I never really tell. I really want to know exactly who she really be. Okay. Before I go engage her, but I don't really know how I wan carry start because I want, like, a surprise package. Okay. To her before the engagement. Okay. No, women, you know, everything wey you know, we no go show you their real character. Their real character when they don enter your house. So I want really just test her. Okay. So I want make you just help me just do her in a way wey say she go just come up, just test her in a way wey say ma just prank her with anything. Exactly. Then she no go know say na you dey send me, and you dey around, you go watch everything wey dey happen. Wey dey happen, exactly. Ah, my brother, this one strong o. Which kind matter be this one na? You no trust her? No be say I no trust her, but I really wan know some things about her. Okay. Yes. If anything go fit just take her away from you. Okay, like say if she be person wey money go fit entice am. Entice, exactly. All those kind things. 'Cause if she dey for your house now, at least e suppose to dey with somebody that is contented with wetin you get to offer am. So if you no get plenty, at least she fit manage with you till you get. Exactly. She go dey okay with that small one wey you dey offer till you get, abi? Exactly, exactly. Na wow. But you know say money dey do things o. Na be the thing, na be the packaging now. Na im be the packaging. Money dey spoil relationship. Money dey scatter things, eh? I trust her. I trust her to that extent, but I just want. You wan confirm? I wan really confirm. You trust her say money no go fit make her shake. Na so na. Na so. Na so you trust her. Money no go fit make her shake. So make you just confirm this one to really seal your trust. You wan seal the trust. If she pass this test, then I'll go ahead with the engagement party. Yes. Abeg, you go invite me o. You dey there now. No go just come send me work finish. Ah, you no go send me work finish. Then at the end of the day, this party, me, I no go dey. I go dey this party o. In fact, even the marriage sef, na me be mother of the day. I don hold that position keep. If you give anybody, me and you go get problem o. Na your friend na too go do that one na. I no go say make you come wear suit for marriage na. Okay, na me and she go do that one. Yes, na. Ah, what else she come? She no come become my friend. Na how we go come do? Na women matter na. No wahala. Make I go try my best. We go see am. No wahala. So you get her number, abi? Of course. Why you no, you no, na your friend na. Oh, no problem. Just call her. Just call her. You give me her number. I go call her. Eh? No wahala. I go bring her out. Then make we just see how the whole matter go go. Eh? No problem. So guys, you've heard the story. Stay tuned. I want to call his fiancée. Thank you. Zadok, abi? Yes, yes. You say this name na which kind name? Na English? Na Hebrew name. Hebrew name. Well, I never hear this one before. I don call your fiancée, eh? She say she dey come. But you know how this thing go take go? As I call her, as I dey plan am, the plan wey enter my mind be say, no feel bad wetin I wan talk o. No, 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 no. If you say make we really test am na, whether na person wey be say you say you trust her, Of course. Even money cannot move her away. Exactly. She na person wey dey contented with anything wey you dey give am. So you wan set engagement party, abi? Yes. Before then, you wan just do this small try and see. You know wetin I go tell her? I go tell her say when she don reach here, I go tell her say make I go prank her. I go tell her make she, if she go fit remove her bra in the public without removing her cloth o, make she just remove am without, no feel bad o. But she no go remove am o. She no go remove am. I wan just use that one, whether she go fit remove am without removing her cloth. Then if she go fit do this kind thing with money, that means that person na person wey you go fit fear o, eh? So permit me make I use that one. No problem. You permit me, abi? Yes, go ahead. Permitted, eh? Go ahead. No problem. So as I don call her say she go come, I no wan make she know say you dey around. So I go want make you go that side, that place, go hide, so that you go fit dey see or see anything wey we dey do. When she don dey do am, you go from there come. I go call you make you come, eh? Okay. I go tell her say you no even dey here sef. If I no even know you sef. Eh. So make we just dey wait. Ai, na wa, problem everywhere. Let the fine girl, make she do come now. Make I see how sure is this fine girl. Fine girl. Afternoon. Good afternoon. You're welcome. Thank you. Abeg, wetin be your name? Esther. Esther. Esther, welcome. Abeg, sorry say I call you. You don dey wonder who give me your number, abi? Yes. No worry, na one of your friends just give me your number. How are you? I hear say you wan marry o. Yes. Dey plan to marry? Yes. Sure, this one wey you dey feel shy like this, how you go do for the wedding day? Na you go fit dance at all? Yes. You sure? So your fiancé dey prepare, na I hear say engagement party sef dey come up. Eh? I wan join bridal shower o. No wahala. All those sweet sweet things. Eh? In fact, the wedding sef na me go be mother of the day o. Okay. You sure say you go invite me? Yes. Are you shy? No. No, eh, okay. Get why I call you come here, eh? Okay. Get one business wey make me call you. I no know whether you go fit do am for me o. You go fit do am? Wetin be that? I never know the thing, so I no fit just assure you say I go fit do am o. Eh. No be say na hard thing o. I go pay you. Shift come, shift come. No be say na hard thing o. I go pay you. Make you just do one short thing for me. Eh? You go fit do am, abi? Esther. Yeah. Can you remove your bra in the public without removing your clothes? Remove my bra without removing my clothes. Eh. 10K o. For 10K, if I give you 10K now, say in the public, as all of us dey like this, people dey pass for this road, just remove your bra without removing your cloth. Can you? For 10,000. Eh. Ah, 10,000. If I get 10,000 naira now, this my hair wey don even spoil sef. Eh, well, your hair wey don even spoil sef. I go put am. But 10,000 naira sef too small. E too small? E no go reach. No go reach your hair. Attachment sef cost. Okay, can you remove it for 15K? 15 o. 15K. Yes. Eh, 15K go reach plait my hair. So since my fiancé say never give me money to plait my hair, make I just do am now. Okay, your fiancé never give you money to plait hair. Eh, so the 15K now fit solve your problem. E fit plait your hair. I go fit use am plait my hair so. Eh, so you go fit do am, abi? Yeah, make Oya, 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 remove am so that make we. Eh, you dey remove am? Eh. You just dey remove am like this? Oh, hey, Zedon, come, come, come. Ah. Come, come, come. So come see wetin I dey see o. See wetin I dey see. So it's true. See wetin I dey see o. So you are like this. All the trust. Hey. Don't even dare, don't even dare. All the trust. See wetin me I don see o. That I have for you. Shey, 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 shey. So you are this cheap. Hey. You are this cheap because of 10,000. 15 o, na 15 I wan pay o. 15,000. Hey. You want to cheap yourself in public. Hey, Jesus. I never knew, I never knew, I never knew you are this cheap. I never knew you are this cheap. Because of 10,000. Look, this engagement. I was even planning to surprise you. Oh God. To surprise you with engagement ring. Now look at you. In public. You want to open yourself in public because of 15,000. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry, my dear. I'm so sorry, my dear. I didn't set you up, your fiancé. Sir, come back first. Abeg, come first, come first, come first. You can't just leave us like that. Come first. See, eh, my dear, no be me set you up. Na your fiancé wan know the kind of person you are. So even me too, I'm ashamed. I'm so ashamed of you and even myself as your gender too, that you can do this. For 15, sir, abeg, abeg, no stand closer. For 15,000, you can do this. Eh? This is surprising. Oh, what a shock. Even me sef, I'm in shock. Because see this your guy, he don use you brag well well. He don get mouth say he trust this him babe. If you see wetin this guy don tell me about you, plans dem wey he get, how he trust you finish. He believe everything. Say, in fact, say money no dey make you shake. Anything wey man give you for outside, say you no dey collect. Say you, he trust. If you see wetin this guy just talk about you, eh? Oh, but wetin you do, eh? In fact, even me sef, I weak. My gender. Why? Eh? But this thing wey you do, you no good. No be me do am. Na your guy say make I do am. You don come spoil my relationship. I no spoil your relationship. You spoil it yourself. I no spoil your relationship. Your fiancé send me. No be me cause am. No be you send me. Na me send you. Na me send you. Believing that she will not even make any attempt to even fall. Imagine, look, you just embarrass yourself. Just fall. You disgrace you. You lose everything. What an embarrassment. Hey, my dear, I'm so sorry. I'm sorry that this thing has to happen like this. Women. Why? My gender, why una dey disgrace me sef? Why you dey fall my hand? Why you dey fall my hand? Just to your bra for public. You go fit do that kind thing? 15,000 just to make your hair. Oga, why you no give am money to make hair na? I deliberately want to use this pattern just to know who she is. Not that the money is not there for me to give to her. But just this little test. What is 15,000 naira? How would I be giving her more than that? Eh? So your fiancé don dey give you more than 15,000? So you don ask am money for this hair and he no give you? I don ask am. He no give me better reply. Hey, he no give better reply. Na him make you wan remove your bra for public for 15,000. I'm so sorry. Your fiancé send me. No be my fault. Oga, no problem. Don see There is problem. You don see person wey you wan marry na. There is problem. There is problem. There is problem already. I'm so sorry about that. Sorry. Say you don. He say if you pass this test, the engagement party will be hold. But if you no pass this test, say your marriage is cancelled, engagement cancelled, everything stop. Cancel. So Everything finish. It's not my fault. Let's go. I'm sorry.